Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, наркотиктӕ парахат кӕнынмӕ чи хъавыд, ахӕм адӕймаджы. Барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ цӕст ӕрдардтой Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм автовокзалы 37-аздзыд нӕлгоймагмӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлд Краснодарӕй. Пъӕлицӕйӕгтӕ нӕлгоймаджы баурӕдтой, пъӕлицӕйы хайады йын сарӕзтой ӕрфарст. Басгӕрсты рӕстӕг закъонхалӕгмӕ ссардтой 67 гӕххӕтты тыгъд буаргъӕды. Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, уый уыд героин. Закъонхалӕджы йӕхӕдӕг басаст Цӕгат Ирыстонмӕ наркотиктӕ парахат кӕнынмӕ кӕй ссыд. Бантыст ын горӕты уынгты героинимӕ дыууӕ ӕмбӕхсӕн бынаты дӕр саразын. Барадхъахъхъӕнджытӕ уыцы ӕмбӕхсӕн бынӕттӕ ссардтой ӕмӕ сӕ фехӕлдтой. Нӕлгоймаджы миты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Гӕнӕн ис ӕмӕ ныр ахӕстоны фӕбадын тӕрхон дӕр ыл скӕной. В ходе несения службы Автовокзалы цур рад хастам, ӕмӕ нӕ цӕст ӕрхӕцыд иу адӕймагыл. Ӕвзӕр ныхӕстӕ дзырдта. Мах ӕй баурӕдтам ӕмӕ йӕ пъӕлицӕйы хайадмӕ акодтам. Административон протокол ныффыссынмӕ хъавыдыстӕм. Уый домӕнтӕм гӕсгӕ та хъуамӕ басгӕрст дӕр уа ӕвдисӕнты цур. Афтӕмӕй йын йӕ дзыппы ссардтам 67 тыхтоны, йӕ хуылфы та урс буаргъӕд. Куы йӕ бафарстам, ай цы у, зӕгъгӕ, уӕд басаст, наркотиктӕ кӕй сты, ууыл. Загъта, героин кӕй у ӕмӕ йӕ нӕ горӕты апарахат кӕнынмӕ кӕй хъавыд.